Lucas capítulo 7, versículo 36. Lukas 7, Vers 36. Ich hätte gern, dass ihr mit mir aufschlägt. Evangelium nach Lukas, Kapitel 7, Vers 36. Quem pudesse colocar de pé, que Wer pudesse aufsteht, bitte. Lucas capítulo 7, verso 36. 7,36 von Lukas. Amém? Diz assim a palavra do Senhor. E rogou-lhe um dos fariseus que comessem com ele. E entrando em casa do fariseu, assentou-se à mesa. E eis que uma mulher da cidade, uma pecadora, repita comigo, uma pecadora. Sabendo que ele estava sentado à mesa em casa do fariseu, levou um vaso de alabastro com unguento. E estando por detrás dos seus pés, chorando, começou a regar-lhe os pés com lágrimas. E enxugava-lhes com os cabelos da sua cabeça, e beijava-lhe os pés, e ungia-lhes com unguento. Quando isto viu o fariseu que tinha o convidado, falava consigo dizendo: se este fora profeta, saberia quem e qual é a mulher que lhe tocou, pois é uma pecadora. E respondendo, Jesus lhe disse: Simão, uma coisa tenho a dizer. E ele disse: dize ao mestre. Um certo credor tinha 2 devedores, um devia-lhe 500 dinheiros, outro devia-lhe 50. E não tendo eles com que pagar, perdoou-lhes a ambos. Dize, pois, qual deles o amará mais? E Simão respondendo disse: tenho para mim que é aquele a quem mais perdoou. E ele disse: julgaste bem. E voltando-se para a mulher, disse a Simão: vês tu esta mulher? Entrei em tua casa e tu não me deste água para lavar os pés. Mas esta regou-me os pés com lágrimas e me enxugou com os cabelos. Não me deste ósculo, mas esta, desde que entrei, não tem cessado de me beijar os pés. Não me ungiste a cabeça com óleo, mas esta ungiu-me os pés com unguento. Por isso te digo que os seus muitos pecados lhe são perdoados, porque muito amou, mas aquele que pouco é perdoado, pouco ama. E lhe disse a ela: os teus pecados estão perdoados. E os que estavam à mesa começaram a dizer entre si: quem é este que até perdoa pecados? E disse a mulher: a tua fé te salvou, vai-te em paz. Auf Deutsch, nochmal, von 36. Danke. Bat ihn aber der Pharisäer einer, dass er mit ihm äße. Und er ging hinein in des Pharisäers Haus und setzte sich zu Tisch. Und siehe, ein Weib war in der Stadt, die war eine Sünderin. Da die vernahm, dass er zu Tisch saß in des Pharisäers Hause, brachte sie ein Glas mit Salbe und trat hinten zu seinen Füßen und weinte und fing an, seine Füße zu netzen mit Tränen, um in den Haaren ihres Hauptes zu trocknen, und küsste seine Füße und salbte sie mit Salbe. Da aber der Pharisäer sah, der ihn geladen hatte, sprach er bei sich selbst und sagte: wenn dieser ein Prophet wäre, so wüsste er, wer und welch ein Weib das ist, die ihn anrührt, denn sie ist eine Sünderin. Jesus antwortete und sprach zu ihm: Simon, ich habe dir etwas zu sagen. Er aber sprach: Meister, sag an. Es hat ein Gläubiger 2 Schuldner. Einer war schuldig 500 Groschen, der andere 50. Da sie aber nicht hatten zu zahlen, schenkte er es beiden. Sag an, welcher unter denen wird ihn am meisten lieben? Simon antwortete und sprach: ich achte, dem er am meisten geschenkt hat. Er aber sprach zu ihm: du hast recht gerichtet. Und er wandte sich zu dem Weib und sprach zu Simon: siehst du dieses Weib? Ich bin gekommen in dein Haus, du hast mir nicht Wasser gegeben zu meinen Füßen. Dieser aber hat meine Füße mit Tränen genetzt. Jetzt brauche ich gute Augen.
und mit den Haaren ihres Hauptes getrocknet. Du hast mir keinen Kuss gegeben. Diese aber, nachdem sie herangekommen ist, hat sie nicht abgelassen, meine Füße zu küssen. Du hast mein Haupt nicht mit Öl gesalbt, sie aber hat meine Füße mit Salbe gesalbt. Derhalb sage ich dir, ihr sind viele Sünden vergeben, denn sie hat viel geliebt. Welchen aber wenig vergeben wird, der liebt wenig. Und er sprach zu ihr, dir sind deine Sünden vergeben. Da fingen die an, die mit zu Tisch saßen und sprachen bei sich selbst, wer ist dieser, der auch Sünden vergibt? Er aber sprach zu dem Weibe, dein Glaube hat dir geholfen. Gehe hin mit Frieden. Amém. Podem se assentar. Ihr könnt Platz nehmen. Aqui nós nos encontramos num cenário onde Jesus está no auge do seu ministério. In dieser Szene hier ist Jesus in der Höhe von seinem Dienst. Então Jesus ele estava muito sendo falado por onde ele passava. Jesus wurde gesprochen überall, wo er hingegangen ist. E Simão era um fariseu que ele olhou para Jesus e falou assim, eu posso ter um status um pouco melhor se ele for na minha casa. Simon war ein Pharisäer, der meinte, wenn Jesus zu mir nach Hause geht, wird mein Status noch besser. Se ele for na minha casa, eu posso ser visto com um pouco mais de respeito. Se eu fizer uma foto com Jesus e postar no meu Instagram, talvez eu seja visto com outros olhos. Wenn zu mir nach Hause kommt, werden die Leute mich mit mehr Achtung anschauen. Vielleicht mache ich ein Bild von uns und stelle ich in meinen Instagram-Account und dann wird es noch besser. Estou parafraseando, né? Não tinha Instagram Kann naquela época. modernisieren, da gab es kein Internet, kein Instagram damals. Mas a intenção de Simão, o fariseu, era essa, era status para si próprio. Aber das Vorhaben, die Idee von Simon war das, seinen eigenen Status zu verbessern für sich selbst. Mas tinha uma mulher pecadora. Da war eine Sünderin. Uma pecadora. Eine Frau, die Sünderin war. E eu já quero deixar claro que fariseu e pecador eram duas coisas que não se batem. Ich möchte schon klarstellen, Pharisäer und Sünderin passen in den gleichen Satz nicht. Porque o fariseu ele se sente superior. Der Pharisäer fühlt sich als erhaben. Às vezes tem um coração tão podre, mas ele se sente mais. Hat ein verdorbenes Herzen, aber fühlt sich, als wäre mehr. Às vezes está com o coração endurecido, mas porque cumpre a lei ao pé da letra se acha melhor. Das Herz ist verhärtet, aber weil das Gesetz ganz genau folgt, fühlt sich besser. Agora eu quero que você imagine comigo uma pecadora sendo uma penetra, uma intrusa, num jantar na casa de um fariseu. Also stell dir mal vor, eine Frau, die nicht nur Sünderin ist, sondern geht auch in einem Fest rein, ohne eingeladen zu werden und auch nicht bekannt zu sein. Mas a bem da verdade é que ela ouviu falar que Jesus estaria na casa de Simão, o fariseu, e ela falou, eu vou lá. Aber Fakt ist, sie hat davon gehört, Jesus würde an diesem Abend in dem Haus von Simon sein. Und sie sagte zu sich selbst, ich gehe dahin. É a minha oportunidade de entregar minha melhor adoração. Das ist meine Gelegenheit, mein bester Lobpreis, Dienst zu erweisen, dem Herrn zu erweisen. E ela vai lá e busca o que ela tem de melhor, que é um vaso de alabastro com unguento. Sie sucht sich das Beste, was sie hat, und das war eine Flasche mit Salbe. O vaso de alabastro com unguento era muito caro naquela época. Also auf Portugiesisch, ich weiß nicht, wie es auf Deutsch steht Alabastro, es war natürlich eine ganz teure Salbe parfümiert. Ich habe auch gehört, Gustavo Uhrensalat. Es kostete ein Jahresgehalt, ja, so teuer war das Zeug. Ne? Era muito caro, custava um ano de trabalho e ela decidiu levar aquilo para oferecer ao Senhor. Das war eben teuer, ein Jahresgehalt, und sie hat sich entschieden, das zu dem Herrn Jesus zu bringen.
Ela pensou assim, eu não posso chegar diante do mestre de mãos vazias. Dachte sie so, ich kann nicht vor dem Herrn mit leeren Händen kommen. Eu não posso chegar diante de Jesus sem um objetivo. Ich kann auch nicht vor ihn kommen ohne ein Objektiv, ohne ein Ziel. Então ela chega naquele ambiente e agora você imagina os olhares que ela não recebeu. Jetzt stell dir mal vor, wie sie angeschaut wurde, als sie da hinging. E conforme diz a história, né? A tradição era que quem não era convidado tinha que chegar e ficar encostado na parede com as mãos para trás. Und laut so wie weiß man von damals die Tradition, wer zu einem Fest kam, ohne eingeladen zu sein, er sollte sich an die Wand lehnen und die Hände nach hinten halten, also da stehen. Ja. Só observar o que estava Er acontecendo. sollte nur beobachten, was passierte. Mas eu começo a imaginar o coração daquela mulher começou a se encher de alegria por estar no mesmo ambiente que Jesus. Aber ich kann mir denken, wie ihr Herz sich mit Freude voll gefühlt hat, in der Anwesenheit des Herrn zu sein. E ela chega por trás dos pés de Jesus. Und sie kam an seinem Rücken von hinten, an seinen Füßen von hinten. E ela começou a chorar de tal forma Und sie weinte so sehr, que ela começou a secar as lágrimas dela nos pés de Jesus com os cabelos dela. und sie fing an, die Tränen, die Füße, die jetzt genässt sind, mit ihrer Haare zu trocknen. E aquela adoração foi tão intensa que ela chorava, beijava e ungia ao mesmo tempo e secava com os cabelos. Foi uma adoração muito intensa naquele ambiente. Es war ein Moment, ein sehr intens von Leidenschaft. Sie hat die Füße geküsst, sie hat den Herrn angebetet, sie hat geweint und war ein Moment, ein ganz starker Moment. No coração dela, ela se propôs quebrar qualquer barreira para estar na presença de Jesus. Sie hat sich vorgenommen, jeder Hindernis zu brechen und bei Jesus zu sein. Você acha mesmo que ela não sabia o preconceito que ela ia enfrentar naquele ambiente? Denkst du, wusste sie nicht wirklich alles, was sie jetzt durchmachen müsste, die ganze Vorurteile, um dort zu sein? Mas no coração dela, ela disse, eu não me importo, eu quero estar com Jesus. In ihr Herzen sagt sie, es ist mir egal, ich will mit Jesus sein. E muitas das vezes a gente, oh meu Deus, por pouca coisa a gente abre mão de estar na presença de Jesus. Und wir manchmal geben wir auf, die Möglichkeit bei Jesus zu sein für wenig oder für Kleinigkeiten. Às vezes porque não me deram a paz do Senhor, não me ligaram, não falaram comigo, não me convidaram, sei lá. Irgendwelche Beleidigung unter den Brüdern, man hat mich nicht angerufen, man hat mich nicht geachtet, man hat mir kein Friede des Herrn gegeben oder mich einfach missachtet. Mas nós precisamos aprender com essa mulher que a presença de Jesus é mais importante. Wir müssen aber mit dieser Frau Folgendes lernen. Die Anwesenheit Jesu ist wichtiger. Estar no mesmo ambiente que Jesus está traz muito mais benefícios do que o nosso próprio orgulho. In dem gleichen Raum zu sein wie Jesus bringt uns viel mehr als unser Stolz. E aí o fariseu não satisfeito, Der Pharisäer war aber nicht zufrieden damit. dentro de si mesmo, ele não proferiu com a boca, ele falou dentro de si. Se este for a profeta, ele saberia quem é que está tocando ele. Simon hat nicht ausgesprochen, aber in sich hat wohl so gedacht. Wenn wirklich ein Prophet wäre, würde wissen, was für eine Frau das ist und sie berührt hat. Ele convidou Jesus para estar na casa dele e dentro do seu espírito ele praticamente afrontava Jesus. Hat Jesus zu sich nach Hause eingeladen, aber in seinem Geist hat sie eigentlich Jesus missachtet. Verachtet, besser gesagt. Qual é a nossa intenção quando nós convidamos Jesus para entrar numa situação e ele faz aquilo contrário ao que a gente deseja? Was ist eigentlich unser Ziel
Was wollen wir, wenn wir Jesus für irgendwas einladen und Jesus kommt und macht eigentlich anderes, als wir es erwartet haben? Porque o desejo do coração do fariseu era que Jesus enxotasse aquela mulher pecadora. Was der Pharisäer eigentlich gerne gesehen hätte, was dass Jesus diese Frau ausweist, ausjägt. Mas Jesus aceitou aquela adoração. Jesus hat diese Anbetung angenommen. Só que Simão, pensando isso dentro de si, Als Simon dann in sich selbst drüber dachte, ele esquece que Jesus ele conhece o nosso interior. hat vergessen und nicht gewusst, dass Jesus unser Inneres kennt. Ele não leva em consideração que Jesus conhece o mais profundo dos nossos sentimentos. Hat das nicht geachtet, dass Jesus die Tiefe unserer Gefühle kennt. E aí Jesus diz para Simão assim: Simão, eu tenho uma coisa para te falar. Jesus sagt zu Simon, Simon, ich muss dir etwas sagen. Sabe qual que é a resposta de Simão? Die Antwort von Simon, weißt du welche? Dize-a, mestre. Sag es, Meister. Olha o nível da hipocrisia. Schau mal, wie heuchlerisch es ist oder es war. Dentro do coração ele dizia: se esse for a profeta, Im Herzen innerlich sagte, wäre ein Prophet. mas da boca para fora ele dizia: dize-a, mestre. Aber über den Mund hinaus sagte, sag's, Meister. Deixa eu te falar uma coisa. Não vigia o que você fala, não vigia o que você sente. Não vigia o que você fala, vigia o que você sente. Achte nicht unbedingt auf, was du sagst, sondern was du fühlst. Vigia o que você fala também, né? Tem que vigiar. Natürlich achtet auch, auf was du sagst, ja. Mas ele com a boca chamava de mestre e com o coração afrontava. Mit dem Mund nannte Jesus Meister, mit dem Herzen hat Jesus verachtet. Em Jeremias 17, 9, 10 vai dizer: enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, quem o conhecerá? Jeremias 17, 9 und 10. Enganoso é o coração mais do que todas as coisas. Betrügerisch ist das Herz über alle Dinge. Quem o conhecerá? Wer kann ihn kennen? E no versículo 10 vai dizer assim: eu, o Senhor, Vers 10 sagt, ich, der Herr, sondo o coração e provo as intenções. erforsche das Herzen und prüfe die Intentionen, Para dar cada um fim segundo as suas obras. jemand einzeln zu geben, genau nach seiner oder nach ihrem Werken. Então toma cuidado, porque às vezes com a boca a gente fala mestre, mestre, irmão, irmã, amigo, te amo. E dentro do coração não é isso que está acontecendo. Sei vorsichtig, was du sagst. Oftmals wird gesagt, ich liebe dich, Meister, Schwester, mein Bruder, aber im Herzen eigentlich denken wir anders. E aí Jesus propõe um cenário para Simão e começa a dizer assim: olha, um credor tinha um que devia 500 e outro que devia 50. Jesus hat dann Simon eine Geschichte dann vorstellen lassen. Über den zwei Arbeitern, die seinem Arbeitgeber was schuldig waren. Einer hat 500 und der andere 50 war Schuld. Ja. E ele perdoou os dois. Quem que você acha que ama mais? Der Arbeitgeber hat beide vergeben. Wen meinst du, wird mehr dankbarer sein als der andere? E Simão, mais do que rápido, responde aquele que foi mais perdoado, aquele que devia mais. Ganz klar hat Simon sehr schnell geantwortet, derjenige, der am meisten vergeben wurde, der am meisten geschuldet hat. Que pergunta tão óbvia. Sehr selbstverständlich die Frage. E Jesus respondeu para ele assim: julgaste bem. Jesus sagte, du hast gut gerichtet. Você julgou bem. Du hast sehr gut gerichtet. Porque julgar, Simão, é uma das coisas que você sabe fazer muito bem. Weil richten, Simon, ist eine Sache, die du sehr gut tun kannst. É, Simão, para algumas coisas muito lógicas, você julga muito bem. Ja, Simon, einige Sachen, die sehr logisch sind, tust du sehr gut richten.
Mas você está esquecendo que eu olho além do seu julgamento, eu olho o coração. Aber du vergisst, ich sehe über das Richten hinaus, ich sehe das Herzen. Pois é, Simão, julgaste bem. Mas esta mulher que está aqui chorando aos meus pés, desde a hora que eu cheguei, ela não cessa de me molhar os pés com os lágrimas. E você, nem água para lavar os pés, você me deu. Du hast gut gerichtet, Simon, aber seit ich gekommen bin, hört diese Frau nicht auf, meine Füße mit den Tränen zu nässen, und du hast mir nicht einmal Wasser gegeben. Você não me ungiu, mas essa trouxe um unguento precioso. Du hast mich nicht mit Öl gesalbt, aber sie hat ein sehr teures, eine teure Salbe mit Parfum mitgebracht. Você não me deste beijo, você não me deu o ósculo santo, mas essa não cessa de me beijar os pés. Du hast mich nicht mit einem Kuss gegrüßt, empfangt, aber sie hier, sie hört nicht auf, meine Füße zu küssen. A honra que você não me deu, Simão, essa mulher está me dando. Die Ehre, die du mir nicht erwiesen hast, das tut sie. Ah, Simão, você me chamou aqui para me tratar de qualquer jeito? Du hast mich hierher gebracht, Simon, um mich, egal, so ganz banal zu behandeln. Você me chamou aqui, Simão, para me deixar de escanteio, jogado de canto? Hast du mich hier bestellt, um mich einfach an die Ecke zu lassen? Mas essa mulher está fazendo tudo o que você deveria ter feito. Aber diese Frau tut alles, was hättest du eigentlich machen sollen. A pecadora, a qual você olha com tantos olhos de desprezo, é ela que está fazendo o que você, fariseu, deveria ter feito. Die Sünderin, die du so verachtest, die tust, was du, Pharisäer, hättest machen müssen, sollen. E aí Jesus olha para ela e diz assim: os seus muitos pecados estão perdoados. Jesus schaut sie an und sagt, deine vielen Sünden sind vergeben. Porque a gente pensa que às vezes a veste conta muito. Wir denken manchmal, dass die Kleidung sehr viel bedeutet. O status conta muito. Der Status quo, da ist sehr wichtig. Mas Jesus ele está olhando para o coração. Jesus schaut aber das Herz. Jesus ele não rejeita uma adoração sincera. Jesus wird eine echte Anbetung nicht ablehnen. Uma adoração verdadeira. Eine wahrhaftige Anbetung. Essa mulher soube que Jesus estava na casa de Simão e ela correu para pegar o que ela tinha de melhor, ela se dispôs, ela abriu mão de tudo que ela tinha para fazer para estar com Jesus. Diese Frau wusste, Jesus wird in dem Haus sein. Sie hat alles abgegeben, was sie jetzt vorhatte, und rannte nach Hause und holte das Beste, was sie hatte. E aí os que estavam na mesa com Jesus e com os fariseus, wer am Tisch saß mit Jesus und den Pharisäern, começaram a dizer assim: quem é esse que até perdoa o pecado? wer ist der sogar Sünden vergibt? Quem é este? Wer ist das? Quem é esse que acha que pode falar com essa mulher pecadora e muito pecadora que ela está perdoada? Aber wer ist der, dass er sich denkt, er kann mit einer Sünderin so sprechen und sagen, dass ihre Sünden alle vergeben sind? A palavra de Deus vai dizer: crescer na graça e no conhecimento. Das Wort Gottes sagt, wächst in der Gnade und in der Kenntnis. E os fariseus tinham só conhecimento. Und die Pharisäer hatten nur Kenntnis. E se achavam melhores por isso. Und dachten, sie wären deswegen besser. Achavam que podia julgar por isso. Sie dachten, sie könnten deswegen richten. E julgavam as pessoas e pisoteavam as pessoas porque sabiam da lei. Die richteten den Menschen und gedemütigen den Menschen, weil sie das Gesetz gut gekannt haben. E Jesus disse à mulher assim: a tua fé te salvou, vai em Jesus paz. sagte, dein Glauben hat dich gerettet, geh in Frieden. O que eu quero te dizer com essa mensagem é que Jesus ele não rejeita um coração contrito e quebrantado na presença dele. Was mit dieser Botschaft gesagt wird, ist, Jesus lehnt nicht ab ein gebrochenes Herzen. E muitas das vezes o ambiente que nós vamos ter que ir para adorar Jesus é um ambiente hostil. Und nicht selten der Ort oder der Ort, wo wir eben Jesus anbeten werden, ist nicht unbedingt ein freundliches Milieu.
Vamos ter que guardar o nosso orgulho no bolso para encontrar com Jesus. Wir müssen unseren Stolz dann in die Tasche stecken, Jesus zu treffen. Vamos ter que guardar a nossa dor no bolso para encontrar com Wir Jesus. müssen unsere Schmerzen in die Tasche stecken, Jesus zu treffen. Aquilo de mais valioso que nós temos, nós vamos ter que pegar para entregar para Jesus. Das, was uns am teuersten ist, das müssen wir holen, Jesus zu übergeben. Você vai receber olhares de desprezo quando você for a caminho de Jesus. Du wirst ja verachtet werden, die Blicke von den Menschen werden Verachtung übertragen, wenn du zu Jesus gehst. Vai ter gente que vai se levantar contra você porque você serve a Jesus. Es wird Leute gegen dich erheben, weil du Jesus dienst. Vai ter gente que vai te desprezar porque você ama Jesus. Leute werden dich total vernachlässigen, ablehnen, weil du Jesus dienst. Deixa eu te falar uma coisa, se acostume com isso. Ich sag dir was, gewöhn dich dran. Se acostume com isso, sabe por quê? Porque o nosso lugar não é aqui. Gewöhn dich dran, weil unser Ort nicht hier auf Erden ist. E o Senhor já nos avisou que nós estamos aqui de passagem. Der Herr hat uns schon mal vorher gesagt und gewarnt, wir sind hier nur vorübergehend. E o Senhor já nos disse que aqui teríamos tribulações. Und der Herr sagt uns, wir würden ja tribulação. Tempos difíceis. Tem uma palavra boa para isso. Schwierigkeiten, né? Tá bom, eu aceito. Trübsal, ja, weiß ich nicht. Wir würden durch schwierige Situationen kommen müssen. Mas esse tempo está acabando. Anfechtungen. Aber Permaneça diese Zeit geht vorbei. independente das circunstâncias. Unabhängig von der Gegebenheiten. Continue aos pés de Jesus, mesmo que os olhares sejam de julgamento. Bleib weiterhin an den Füßen des Herrn, auch wenn die Leute dich übel Porque vai valer a pena. Es wird sich lohnen. Vai valer a pena permanecer firme em Jesus. Es wird sich lohnen, standhaft Que nós bei dem Herrn possamos zu bleiben. continuar caminhando, entregando o nosso melhor ao Wir Senhor. sollen weiterhin geben und unser Bestes dem Herrn geben. Essa foi a palavra que Deus colocou no meu coração. Eu espero que tenha falado com a igreja. Amém? Danke.